erum við kannski eins og músa mamma í sögunni og hugsum ekki neitt? Segjum við kannski eins og hún? Pappi hugsar fyrir okkur öll en hann hugsar líka mikið. Já, ég hyggst sjálf leggja niður störf til að sýna konum samstöðu því fullu jafnréttir enn ekki náðu á Íslandi. Þó að við stöndum framalega svona í alþjóðlegum samanburði, þá erum við bara enn á þeim stað 2023 og fullu jafnréttir ekki náðu. Við erum enn að takast á við kynbundinn launamun, við erum enn að takast á við kynbundinn ofbeldi. Og til að sýna konum á Íslandi samstöðu, þá mun ég leggja niður störf og hef hvatt konur í mínu ráðuneyti og kvár til að gera slíkt til sama og hérna og hvet allar konur og kvár til að gera slíkt til sama. Og svona þegar fólk spyr sko hver tilgangur með svona aðgerð, já hann auðvitað að sýna fram á hversu miklu vinnuframlag kvenna skiptir í samfélaginu. Og það auðvitað stóri tilgangurinn rétt eins og þegar fyrst var blásið í til samstöðu þessi mál á 8. áratugnum. Það í raun og veru að við öll áttum okkur á því hversu miklu þetta vinnur frá hann skiptir. Thanks for watching. Stay updated about breaking news and top stories on the NBC News app or follow us on social media.